Bonswar zot tou, i touzour en plezir pour prezant nou bilten nouvel. Nou a konmans toudswit avek bann gran tit. Tanto dan bilten, gouvernman Sesel in siny en lakor avek Fon Abu Dhabi pour devlopman pour finans en proze lakaz atraver en donasyon anviron 130 milyon roupi. Prezidan Patrick Herminie in rankontre, diskit avek trwazyenm group progranm dirizan gouvernman Sesel Abu Dhabi. Nature Seychelles ek lotel Canopy in prepar 200 plant mangliye pour kontinyen amenaz lanmar ki trouve kot sa lotel pour komemor lazournen Wetlands ki ti yer. Osi dan bilten tanto, standar dimyel ki prodwi Sesel i ekspekte bouz lo nivo enternasyonal apre enformasyon ki bann apikilter in gannyen avek trwa eksper sorti La Réunion. Premye film dan kad katriyenm edisyon Festival Film Zaponnen ti zwe yer kot Sant Konferans Enternasyonal pour ofisyelman lans sa festival isi. Lanmerik in renouvle en lakor komers ki donn plizyer pei Afriken akse duty free avek son marse. Bilten an detay aprezan. Gouvernman Sesel in siny en lagreman avek Fon Abu Dhabi pour devlopman pour en donasyon anviron 8.7 milyon dolar Ameriken, anviron 130 milyon roupi, pour finans nouvo proze lakaz abordab kot Vilaz Orchid, Barbarons. Se Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Pierre Laporte, ki'n siny sa lakor lo kote Sesel, e Direkter Zeneral Fon Abu Dhabi pour Devlopman, Mohammed Saif Al Suwaidi, ki ti sinyen lo kote Lemira Arab Ini, e sa ti deroul dan prezans Prezidan Patrick Herminie. Sa proze lakaz pou enkli konstriksyon 80 unit pour bann fanmir ki napa gran mwayen finansyel, e ladan pou annan 32 lakaz de lasanm e 48 lakaz trwa lasanm. Zot pou ekipe avek bann fasilite esansyel e lenfrastriktir neseser. Pou annan antou 10 blok flat wit unit sakenn, e en kominike sorti biro Prezidan i dir ki sa nouvo proze lakaz i ekspekte amelyor standar lavi e byennet bann sitwayen Sesel e osi adres sa gran demann pour lakaz ki pe kontinyen ogmante dan pei. E touzour dapre sa kominike, sa linisyativ i montre langazman kontinyel Lemira Arab Ini pour siport Sesel avek son devlopman, sirtou pour adres bezwen pour lakaz. Sa lagreman in sinyen ozordi Dubai, akote some mondyal bann sef deta e gouvernman. Prezidan Herminie ti osi rankontre trwazyenm group progranm dirizan gouvernman Sesel pandan sa some gouvernman mondyal ki pe fer Dubai, e sa group i enkli 13 o zofisye sorti dan bann sekter kle, tel ki lasante, lanvironnman, ledikasyon, sekirite, tourizm ek teknolozi kominikasyon, lenformasyon, ICT. En kominike State House i dir ki bann diskisyon ti konsantre lo leadership, gouvernans e aplik bann leson sorti dan sa progranm pour bann vre defi sekter piblik. I azoute ki bann partisipan ti fer sorti ki sa progranm in ranforsi zot panse stratezik, adaptabilite e abilite pour servi inovasyon, partenarya e zouti gouvernans modern, anmenmtan ki ekspoz zot avek bann meyer pratik mondyal e aprann avek kanmarad. Sa linisyativ i form parti sa kooperasyon pli larz ant Sesel ek Lemirat Arab Ini lo devlopman e modernizasyon gouvernman, ki annan pour bi batir leadership e kapasite enstitisyonnel dan sekter piblik. Prezidan Herminie ti felisit lenpak sa progranm, ti reafirm langazman gouvernman anver devlopman leadership e ti fer resorti sa partenarya for Sesel-UAE ki konsantre lo gouvernans efektiv, inovativ e santre lo dimoun. E an sortan Dubai, Prezidan Herminie pe al lo en vizit deta Lenn a lenvitasyon Premye Minis Narendra Modi. Manm Lasanble Nasyonal pe donn zot reaksyon lo diskour lo Leta Lanasyon ki Prezidan Patrick Herminie ti fer dan Lasanble Nasyonal Zedi pase, le 27 Zanvye. Yer, le de dirizan dan Lasanble ti donn zot reaksyon e apre sa, lezot manm in donn sa ki pour zot. Dan sesyon Lasanble ozordi, bann manm in kontinyen avek zot repons lo sa diskour. Larepons in divize ant le de parti dan Lasanble an sa ki konsern sa diskour lo Leta Lanasyon ki Prezidan Dokter Patrick Herminie ti fer dan Lasanble Nasyonal le 27 Zanvye. Tou manm lo kote LDS ki'n pran laparol in vwar ki sa diskour i pa enn ki'n koz lo vre leta aktyel Sesel. Ozordi, bokou dimoun pe demande ki direksyon nou pe vreman ale. Eski Seselwa pa'n remet en sistenm kwazi parti inik dan en swadizan demokrasi modern? Eski ek nou pa ek nou pa pe retournen dousman, dousman? Eski nou lekonomi i soutenab avek tou sa bann gro depans ki nouvo ladministrasyon pe anmennen? Eski nou'n elekte en ladministrasyon ki swadizan i obsede par prensip sosyalis kominis ki'n demode e fail dan sak pei ki'n ganny pratike? Eski nou pa pe war nou pe al met laliny ankor pour ganny forex parey letan pei ti fayit dan letan Parti Lepep? Eski bann biznes pou antre dan en resesyon akoz pei nepli konpetitiv? Ler nou pe koz lo leta nou nasyon ozordi, nou pei dan problenm ozordi anba US. Larzan pe ganny depanse, plizyer pozisyon pe ganny kree pour donn bann dalon. E mon pe mazinen ankor dan letan, si Gouverner Labank Santral pa pou bezwen vin lo medya pour kapab donn bann bilan pour dir ek Gouvernman, be nou bezwen pran en pe prekosyon, akoz sansan nou pou war pour dir pei byento pou bezwen revwar en fason pour li kapab ganny larzan ankor. Madanm Speaker, dan bann travay ozordi ki LDS in fer, mon santi pour dir i annan bokou. E ler mon'n tann Prezidan in koz en pti pe lo kote nou lekol li menm li, in dir pour dir lekol Mont Fleuri ek plizyer bann larestan lekol in ganny neglize. Travay ti'n deza konmanse. Mont Fleuri, nou'n war i annan nouvo lenfrastriktir kot nou de lekol ki'n ganny fer. Msye Prezidan in koz lo sa ki nou apel lakonplisman son premye 100 zour. In fyerman rapel nou ki zot pa'n tarde, zot pa'n ezite, zot in montre en determinasyon san presedan. Vre zot pa'n tarde, e ni menm ezite pour pous Seselwa dan zot lanplwa, zis akoz zot afilyasyon politik. Zot pa ni ti menm onte pour vin dir lo social media, lo medya nasyonal osi, e serten zot siporter i war ki sa i byen. I annan i menm dir i tre byen. Granmoun i dir, tour a tour, sakenn i annan son tour. Lo kote bann manm US, tou sa ki'n pran laparol in vwar li konman enn bann pli bon diskour lo Leta Lanasyon ki en Prezidan in fer pandan sa bann dernyen lannen. Sa ladres fer par Prezidan Dokter Patrick Herminie le 27 Zanvye in montre klerman ki gouvernman United Seychelles pe met Seselwa o sant devlopman dan nou pei. Ozordi zour, nou nasyon i kapab dir fyerman e fortman ki wi, nou'n ganny ekoute e nou pe ganny gete. Madanm Speaker, ozordi, san okenn dout, nou kapab dir ki nou pei pe ganny byen dirize e nou annan nou en direksyon ki kler. Pandan sa bann dernyen lannen, Prezidan Larepiblik, konman dirizan parti lopozisyon a sa letan, ti fer en komitman anver pep Seselwa avek bi pour redres sitiasyon lavi dan nou pei atraver en kontra sosyal. Sa kontra sosyal in ganny met an aplikasyon zisteman pour rekonstri relasyon ant gouvernman avek son pep, pour protez bann drwa de baz e fondamantal e osi dinyite nou nasyon, pour garanti lazistis sosyal e egalite, promot rann kont e bonn gouvernans, redwir bann presyon ekonomik e pli enportan, promot linite nasyonal. A mon avi, in en diskour ki'n demontre en vre leta nou nasyon e osi byen montre nou en vre dirizan nou pei. An tou ka, Madanm Speaker, sa lopinyon in ganny partaze par tou dimoun ki mon'n koz avek lo semen e en pe partou dan Sesel. Mon dir sa, Madanm Speaker, akoz napa personn ki'n ganny maltrete, denigre pli ba ki later, parey ti leka dan bann SONA oparavan. Prezidan in tous bann keksoz tanzib pour ed Seselwa epanouir dan direksyon ki i ti ava anvi e swete. Byensir, nou tou nou bezwen travay pli dir e vin pli determinen pour akonpli nou bann rev, lanbisyon e proze personnel. Nou Prezidan in fer referans ki nou listwar pa'n enn ki'n fasil, ki ti ganny karakterize par lenzistis, lalit ek sakrifis, me ki ti osi ganny formen par kouraz, rezilyans e krwayans ki tou Seselwa i bezwen annan son dinyite e laliberte. Sa lannen, le 1 Fevriye, nou'n selebre ansanm avek nou bann pei vwazen zournen labolisyon lesklavaz. E nou ki form parti sa nouvo zenerasyon, nou pe bouz devan avek kouraz, dan linite, gide par bann leson listwar lepase. Repons lo diskour Leta Lanasyon i kontinyen demen. E aprezan nou pou pas lo en lot size konsernan lanvironnman. Nature Seychelles ek lotel Canopy in met 200 mangliye dan bann kabos. Sa i enn parmi plizyer zefor ki sa lotel ansanm avek Nature Seychelles e Departman Lanvironnman pe fer pour amenaz lanmar kot sa lotel. En aktivite ki ti fer yer pour komemor Lazournen Wetlands. Se bann travayer lotel Canopy, zofisye kot Nature Seychelles e osi etidyan e partisipan dan klib lanvironnman LEAP ki ti pe met 200 tiz ek lagrenn mangliye dan bann kabos. Sa i konpri mangliye blan, mangliye rouz ek mangliye lat. A lavenir sa bann plan mangliye pou ede amenaz sa lanmar ki ganny vwar lo propriyete lotel Canopy. Sa lotel i enn parmi plizyer lotel ki'n siny en langazman avek Departman Klima pour amenaz bann lanmar ki lo zot propriyete. I form parti proze Improving Community Involvement in Wetland. Nou, kot Nature Seychelles, nou konmans donn zot en kantite zouti, nou'n fer mapping tou sa bann wetlands, ti napa map sa bann wetlands avan. En map savedir pa zis kote i ete, me en map ekolozik, ki kalite mangliye i annan, ki kalite bann lot plan i annan, ki bann zwazo i la. Nou'n fer sa ki nou apel en template pour management plan. Tou sa bann lotel devret annan management plan pour amenaz sa bann landrwa. E nou, nou'n donn zot training pour fer monitoring, pour amenaz sa bann landrwa, pour donn bann rapor avek minister, etsetera. So, i pa zis en keksoz kot nou vini, nou vin plante. Nou pe donn bann zouti tou sa bann akter sekter prive pour zot kapab co-manage sa bann wetlands. Gouvernman napa resours, napa ase dimoun pour amenaz tou sa bann keksoz, pour protez tou sa bann keksoz. Nou bezwen anmenn tou dimoun posib ansanm. Sa lanmar kot lotel Canopy i annan sis lespes mangliye dan sa set lespes mangliye ki annan isi Sesel. Zis mangliye ponm ki zot napa. Se Nature Seychelles ek Departman Klima ki pe ed sa lotel avek bann diferan mwayen pour amenaz sa lanmar. Premye keksoz ou bezwen fer dan bann lanmar, ou bezwen restore sa flow delo. Sa delo i pe flow, i sorti dan montanny, i sorti dan larivyer, i vini, i pase, i al dan delo sale. Sa i enportan. Akoz si bann delo i vin stagnate, ou pou ganny delo pir, ou pou ganny tou keksoz pou mor. Dezyenmman, zot pe, avek nou lasistans, lasistans minister, zot pe restore bann vezetasyon ki ou war dan bann kote lanmar, zot pe met bann ros dan bann kote sa bann lanmar pour pa ganny erozyon. Sa i enportan osi, ler gro lapli vini, pour erod sa bann landrwa, parey ou war i zis labou. E mon krwar ler ou konmans fer sa aprezan, e ou konmans donn bann rapor regilye avek bann eksper parey dan minister, nou pou kapab konpran ki pe arive la. I annan serten lanmar, i pou rehabilitate li tousel. I annan bann lot kalite lanmar ki kekfwa, i dan en fason oubyen en lot, i bezwen ganny en kantite reabilitasyon. Kekfwa i napa ase mangliye, napa ase water flow, napa ase lespes. So, tou sa bann keksoz la ou bezwen gete ki pou arive dan serten lanmar konpare avek lezot. Touzour pandan aktivite yer, lotel Canopy ek Nature Seychelles in devwal en plak edikativ ki montre lenportans wetland, bann diferan menas ki wetland i fer fas avek, e bann diferan lespes mangliye ki annan isi Sesel. Sa plak edikativ pou sansibiliz bann envite lo lenportans lekosistenm wetland. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen in zwenn avek manm board Lenstiti Guy Morel, TGMI, ek bi aprofondi zot kolaborasyon e ranforsi kapasite etidyan e osi travayer. Sa rankont ant Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, ansanm avek son de sekreter prensipal, ti osi en fason pour sa minister konn plis lo rol sa lenstiti. Sa sesyon i form parti langazman Minister Ledikasyon pour ranforsi partenarya avek TGMI. Ranforsi rol Lenstiti Guy Morel, TGMI, dan devlopman profesyonnel anliny avek bann polisi ledikasyon nasyonal e idantifye bann landrwa kot sa lenstitisyon ek Minister Ledikasyon i kapab pli byen travay ansanm pour zwenn zot lobzektif e amelyor zot performans. Sa ti bi sesyon stratezik ki manm board TGMI in organize avek Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, avek son de sekreter prensipal. Dan sa diskisyon, TGMI in koz lo zot performans konman en lenstitisyon lannen pase e ki zot bann lobzektif pour sa lannen. Nou annan nou bidze ki nou pe fini finalize. Nou annan nou charter ki in la pandan en pe letan. E annan en kantite sanzman ki'n arive pandan sa de trwa lannen e nou vwar i annan nesesite pour nou reviz li, pour nou met li en pe pli azour. Nou'n met bokou mekanizm an plas pour nou kapab adres nou debt collection. E sa i en keksoz ki nou pou pe diskit bokou osi ankor letan nou fer nou bidze. E lannen pase, nou konman lenstitisyon edikasyonnel, nou ganny akredite par SQA. E sa ti en challenge pour nou lannen pase, akoz nou ti bezwen pe pas atraver lakreditasyon lenstitisyon e nou bann progranm li menm li ki nou ofer, tousala osi, zot dan tonm preski menm letan, kot nou bezwen pe reakredit tousala, e resours i limite pour nou kapab fer nou lenstitisyon ganny akredite, fer nou bann progranm ganny akredite, i pa en keksoz ki'n fasil pour nou, me the good thing is, se ki laplipar keksoz in tonm an plas, nou akreditasyon in mars byen, nou bann progranm ki ti annan pour ganny submit kot SQA pour akredite in ganny submit, e nou annan ankor bann progranm ki pe ganny submit la pandan sa mwan Zanvye e bann mwan ki pe vini, e nou pe espere ki keksoz i a deroul byen pour sa lannen osi. Sa sesyon i osi donn TGMI loportinite pour adres bann size tel ki loportinite pour travayer sa lenstiti ganny formasyon enternasyonal e ganny rekonnet parey lezot travayer dan lenstitisyon ledikasyon. TGMI in fer lapel avek Minis pour asire ki tou bann etidyan sa lenstitisyon i ganny akse egal avek labours. Minis Pierre i dir sa sesyon i enportan pour Minister Ledikasyon kapab kolabore avek TGMI pour adres sa bann konsern e amelyor sinerzi ant zot de. Lefe ki zot provide training, lefe ki nou osi nou dan domenn devlopman resours imen, then sa de keksoz i etrwatman zwenn avek kanmarad e nou bezwen fer li arive. Now, pour nou kapab fer sa, nou toulede, nou devret fer zis en keksoz, travay an etrwat kolaborasyon. Zot annan pour zot donn nou, nou annan pour nou donn zot. So nou donn zot sa ki nou kapab donn zot, zot donn nou sa ki zot, zot kapab donn nou. E ler nou inifye koumsa, definitivman nou fer lafors e i pli bon pour toulede kote, TGMI e Minister Ledikasyon. Mon pou fer sir ki i annan en konversasyon pour le moman avek divizyon scholarships dan Minister Ledikasyon. Sa divizyon dan nou minister avek TGMI i bezwen asize e tonm dakor pour dir premyerman, TGMI i en professional center. So si nou pe donn scholarships bann lezot dimoun ki sorti dan bann lezot professional centers, nou bezwen egalman provide the same service and the same support pour TGMI. So sa konversasyon i bezwen arive, i bezwen ariv vitman pour nou kapab fer sa, pour nou kapab bouze lo la. Lenstiti Guy Morel i annan plan pour reviz son plan stratezik e met an plas son plan daksyon byento pour realiz bann lobzektif ki zot in diskite dan sa sesyon. Lenstitisyon lannen pase e ki zot bann lobzektif pour sa lannen. Nou annan nou bidze ki nou pe fini finalize. Nou annan nou charter ki in la pandan en pe letan. E annan en kantite sanzman ki'n arive pandan sa de trwa lannen e nou vwar i annan nesesite pour nou reviz li, pour nou met li en pe pli azour. Nou'n met bokou mekanizm an plas pour nou kapab adres nou debt collection. E sa i en keksoz ki nou pou pe diskit bokou osi ankor letan nou fer nou bidze. E lannen pase, nou konman lenstitisyon edikasyonnel, nou ganny akredite par SQA. E sa ti en challenge pour nou lannen pase, akoz nou ti bezwen pe pas atraver lakreditasyon lenstitisyon e nou bann progranm li menm li ki nou ofer, tousala osi, zot dan tonm preski menm letan, kot nou bezwen pe reakredit tousala, e resours i limite pour nou kapab fer nou lenstitisyon ganny akredite, fer nou bann progranm ganny akredite, i pa en keksoz ki'n fasil pour nou, me the good thing is, se ki laplipar keksoz in tonm an plas, nou akreditasyon in mars byen, nou bann progranm ki ti annan pour ganny submit kot SQA pour akredite in ganny submit, e nou annan ankor bann progranm ki pe ganny submit la pandan sa mwan Zanvye e bann mwan ki pe vini, e nou pe espere ki keksoz i a deroul byen pour sa lannen osi. Sa sesyon i osi donn TGMI loportinite pour adres bann size tel ki loportinite pour travayer sa lenstiti ganny formasyon enternasyonal e ganny rekonnet parey lezot travayer dan lenstitisyon ledikasyon. TGMI in fer lapel avek Minis pour asire ki tou bann etidyan sa lenstitisyon i ganny akse egal avek labours. Minis Pierre i dir sa sesyon i enportan pour Minister Ledikasyon kapab kolabore avek TGMI pour adres sa bann konsern e amelyor sinerzi ant zot de. Lefe ki zot provide training, lefe ki nou osi nou dan domenn devlopman resours imen, then sa de keksoz i etrwatman zwenn avek kanmarad e nou bezwen fer li arive. Now, pour nou kapab fer sa nou toulede, nou devret fer zis en keksoz, travay an etrwat kolaborasyon. Zot annan pour zot donn nou, nou annan pour nou donn zot. So nou donn zot sa ki nou kapab donn zot, zot donn nou sa ki zot, zot kapab donn nou. E ler nou inifye koumsa, definitivman nou fer lafors e i pli bon pour toulede kote, TGMI e Minister Ledikasyon. Mon pou fer sir ki i annan en konversasyon pour le moman avek divizyon scholarships dan Minister Ledikasyon. Sa divizyon dan nou minister avek TGMI i bezwen asize e tonm dakor pour dir premyerman, TGMI i en professional center. So si nou pe donn scholarships bann lezot dimoun ki sorti dan bann lezot professional centers, nou bezwen egalman provide the same service and the same support pour TGMI. So sa konversasyon i bezwen arive, i bezwen ariv vitman pour nou kapab fer sa, pour nou kapab bouze lo la. Lenstiti Guy Morel i annan plan pour reviz son plan stratezik e met an plas son plan daksyon byento pour realiz bann lobzektif ki zot in diskite dan sa sesyon. Si bann apikilter lokal i swiv bann standar enternasyonal konsernan prodiksyon dimyel, i posib pour zot prodwi ariv lo marse enternasyonal. Ti annan en formasyon 3 zour lo Mahé osi Praslin sa de semenn ki'n pase, kot bann apikilter in aprann bann teknik ek standar ki pou elev valer zot dimyel. Dimyel lokal i annan potansyel pour ganny vann lo marse enternasyonal. Par kont, i napa en standar parmi bann apikilter dan lafason ki zot prodwi sa dimyel. Pour ed bann apikilter prodwi dimyel ki akseptab pour marse enternasyonal, zot in ganny en formasyon 3 zour avek trwa formater sorti dan lasosyasyon Maison de l'Apiculture de l'île de la Réunion. Enn in ganny fer Mahé semenn pase ek enn Praslin sa semenn. Son Valentin, La Digue, pe deza aplik serten sa bann teknik. La i kontan ki i annan posibilite pour elev valer son prodwi. Akoz la, ki mannyer i pe dir nou la, prezan nou pou kapab teste nou dimyel. I zot pou teste an La Réunion li, akoz i pli bon nou konnen ki annan dan sa dimyel, pour nou kapab dir ki en dimoun ki annan ladan. Sa posibilite in vin atraver Sant Resers La Réunion, CIROA, ki'n osi organize pour ki sa trwa formater i vin Sesel. C'est un projet la recherche sur le miel, sur propolis, pour voir si Seychelles, il y a bonne qualité de miel avec propriétés thérapeutiques médicinales pour valoriser votre miel. Konbyen letan i pou pran e kan ki pou kapab materyalize? Sa se 1 an, 2 an, Donk, dabor, on a fer esanze avek les apiculteurs seychellois pour amelyore en pti pe zot teknik travay, parski fo analize le miel de kalite. Donk la, avek nou pti esanz formasyon la, bann miel sera de plus en plus meyer pour analize e pour trouv le bon rezilta dedan. Parmi sa bann keksoz ki apikilter lokal i devret aplike, se vey lakantite limidite dan dimyel. En lendikasyon ki limidite i tro o, i letan sa dimyel i kimen. Oubyen si i annan en kantite boul ki monte en sel kou ler poban i ganny devire. Sa i tre enportan akoz si nivo limidite i pa lao sa ki normal, sa dimyel pou perdi okenn valer medisinal ki kapab annan e i pou gat vitman. Il faut avoir du matériel comme un déshumidificateur pour avoir un miel qui fait un bon taux d'humidité entre 16 à 18 %, mais pas plus. Après, il faut avoir un endroit propre pour extraire le miel et puis bon matériel pour extraire le miel pour faciliter le travail. Bocal en verre, bien fermé, avec un petit étiquette dessus pour tracer le miel. Quel miel i sort tel endroit, quelle fleur, pour après analyser et donner le résultat. Sa bann teknik ek son lenformasyon lo poban konsernan kan dimyel ti fer, kan i ti ganny met dan poban, e ki plant oubyen fri sa mous dimyel in al lo la, pou elev valer sa prodwi e fer annan plis lavant lo marse enternasyonal. Sa bann apikilter in osi ganny ankouraze pou met mous dimyel dan en landrwa kot zot kapab al zis lo en kalite fri oubyen fler, parey pe ganny fer La Réunion. Me Rachel Bristol, ki osi en byolozis dan konservasyon lanatir, i dir sa pou en pe difisil pour Sesel. Sa dimyel ki'n ganny fer ek zis en kalite, parey zot ti pe koz mangliye, mon krwar i en pe difisil. Kantmenm nou met lo zil, i pou difisil, akoz nou napa gran, gran hectares of zis en sel keksoz, en sel plant. So nou, mon krwar tou kou nou pou melanze. Me petet sa i pli healthy pour nou tou, akoz nou ganny en bout dan tou kalite, non? Nou dimyel pou vin parey pour lezot landrwa. Sa ki fer nou dimyel diferan, i al lo tou fler, i napa en fler spesifik. Depi ki nou'n antre dan sezon lapli e bann fler in fleri, bann apikilter i dir zot pe ganny bokou plis dimyel. E sa i en gran lazwa pour zot akoz depi boner 2024, serten apikilter ti pe remarke ki mous dimyel pa ti pe prodwi otan dimyel ki labitid. E sa in vin pli remarkab avek sa gran peryod sek lannen pase. I annan posibilite ki si nivo prodiksyon i reste parey e prodiksyon i ganny fer lo sa standar ki akseptab enternasyonalman, bann apikilter pou annan ase dimyel pour fer dimyel Sesel ganny rekonnet aletranze. Lodyans Seselwa ti Dimans swar apresye en prodiksyon kiltirel ki'n anmenn zot lo en vwayaz atraver listwar dan en spektak organize pour selebre lazournen labolisyon lesklavaz. Sa spektak ti fer kot Sant Konferans Enternasyonal ICCS anvil e ti annan plizyer morso lanmizik, sanson ek poem. Tapaz sa lenstriman ki apel bonm, i fer nou rapel Jacob Marie alyas Tonpa, me se ti en lot artis ki ti pe zwe sa lenstriman ansanm avek son tanbour ki ti pe fer rezonnen Sant Konferans Enternasyonal. Anfet, tou sa son lanmizik, ladans ek poem ti form par en spektak apele Nou Menm, organize par Ernie Machot, an kolaborasyon avek Lasosyasyon Poet Bling Bling ek Departman Kiltir. Sa se pour selebre labolisyon lesklavaz ki aprezan, sa lannen, an 2026, i en konze piblik isi Sesel. Pour mwan, osi dan en sans lakontantman, mwan en dimoun ki santimantal en serten fason, e met lazwa dan leker, nou sante, nou danse, en pep tou kouler, nasyon pep tou kouler. Pei melanze, ras melanze parey nou dir, zanfan metis, pep lakansyel, tousala nou dir, sanmenm sa ki nou dir nou menm. Dan sa spektak, bann organizater pa'n servi tro bokou bann lenstriman modern, me ti plito bann ki tradisyonnel. I sitan senp, akoz parey resers i montre pour dir lontan ti annan tre pe lenstriman, e osi en pti pe par rapor a kolonyal, ti annan bann lakordeyon, bann son lakordeyon, bann lezot son ankor, parey nou menm nou ti annan bon, bann lezot kalite ladans ki nou pa, kekfwa nou'n fer fizyon avek ou pa, nou pa'n donn li en full lanpler. Me selman sa bann eleman lenstriman in la, e pour mwan i pa'n difisil akoz Losean Endyen avek Karaib, nou partaz preski menm kalite lenstriman, i zis fason ki nou eksprim nou dan nou kreolite, kreol Seselwa. Yes. E lo kote ladans, petet? Ladans osi, Miss Wanda, mon'n travay avek li, mon'n koz ek li, parey mon dir, nou le en pe keksoz en pe pli lib, akoz lontan nou dan nou koutim, nou pa ti zis, ti napa bann gran, gran kordinasyon, nou ti zis eksprim nou avek tanbour, lapo kabri, koze li, en. So, ek son dife, apre nou ti annan nou ler ki nou ti eksprim ki sa travay i marse. E byensir, Miss Wanda osi i annan sa bon zorey. Ansanm ek son lekip, nou'n asize, nou'n met en plan travay ater, e la in koregraf en zafer byen enteresan ki in pas de trwa fwa lo la, in montre mwan e mon'n satisfe, nou'n donn bal. Okour spektak ti annan resital poem sorti kot plizyer artis ki'n byen entegre dan sa form lar, tel konman Stéphanie Joubert, Ruben Lespoir, Ras Piek, parmi lezot. Sa later kot mon'n senm dible, ki'n donn mwan zerof ek patat, i vwar mwan pe mars demi touni san savat. Afors trennen, ganny sikannen, senyen, lasenn, ah, lasenn. Dan sa spektak ti osi annan bokou ladans e ti annan performans plizyer sanson par bann zenn artis popiler tel konman Clive Camille ek Hicham Rat. Dan lodyans pour apresye sa spektak ti Prezidan Larepiblik Patrick Herminie e lezot dirizan dan gouvernman. Touzour dan domenn kiltir, katriyenm festival film Zaponnen in ofisyelman konmanse isi, e sa festival ti konmanse yer swar kot Sant Konferans Enternasyonal dan en pti seremoni kot bann envite ti vwar premye film Zaponnen dan kad sa festival. E bi en tel festival se pour selebre kiltir e rakont zistwar Zaponnen atraver sinema. Se Lanbasad Zapon isi, an kolaborasyon avek Fondasyon Zapon ek Lenstiti Nasyonal Sesel pour Kiltir, Leritaz ek Lar ki pe organiz sa katriyenm edisyon Festival Film Zaponnen, e sa festival film i ale ziska Sanmdi le 7 Fevriye. お父さん、ありがとうございました。 En papa ki ekspekte ki son garson i kontinyen biznes lafanmir, me son relasyon avek son garson i vin konplike apre ki sa garson i dedye son lavi dan lar e swazir lavi enfermye, devosyon pour vin en mwann e en rev pour vin en poet. Sa i en pe zistwar premye film Zaponnen ki'n zwe dan katriyenm festival film Zaponnen ki apel Father of the Milky Way Railroad. Sa ti fer kot ICCS, ki sa landrwa dedye pour montre sa bann diferan film Zaponnen pour manm piblik ziska sa Sanmdi. Dimoun ki'n asiste sa premye zour i bann ki'n ganny envite, ki enkli bann anbasader, minis e lezot manm kor diplomatik. Se dan en seremoni ki anbasader Zapon pour Sesel, Sakuta Makoto, in ofisyelman ouver sa festival. Minis pour Tourizm e Kiltir, Amanda Bernstein, i met lanfaz lo lenportans sa lesanz kiltirel ant Zapon e Sesel atraver film. Cinema is more than entertainment. It is a powerful form of storytelling that reflects a society's values, traditions, and imagination. Through these films, Seychellois audiences are invited to experience Japanese culture in a way that is accessible, engaging, and deeply human. Themes that resonate strongly with our own island identity. As the screenings unfold over the coming days, I encourage audiences to engage fully, to watch, to reflect, and enjoy the stories being shared. In closing, I reaffirm Seychelles' appreciation for the strong and enduring friendship between Seychelles and Japan, and for the role culture continues to play in bringing our people closer together. Anbasader Zapon pour Sesel, Sakuta Makoto, i dir sa festival i osi parmi lezot progranm kiltirel ki pou organize pour Seselwa byento. Our cultural programs, including Japanese Film Festival aim to introduce Japanese culture and social values to the people of Seychelles. In this regard, we are currently preparing a range of cultural programs. A Japanese bamboo flute player will visit Seychelles to perform at our National Day reception on 24th of this month and conduct a workshop for students. Many more exciting events are also being planned. Through cultural exchange, we can comprehend the underlying meanings and values, diminishing misunderstanding and bias towards other cultures. This, in return, helps reduce conflict and dispute and promote peace and cooperation. I pou annan varyete film Zaponnen ki pou zwe pandan sa semenn, tel ki drama, komedi e desen anime. E se lo sa not ki bilten i terminen. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en tre bonn fen sware.